Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arman. Añí Nur Foyas Arkani. Aijja 6 tarík March 2018, Mongolbar. Aijjar hóbor óilde, UN or under e asé dé security force zibáre R2P buli hoó, Responsibility to Protect, R2P r babude becissá social media ókkolot, Facebook ókkolot dhoilla bodhoilla hóbor ókkol noya gorí lekédde asé. UN Security Council ottún, ICC ttún honókkán faisalanama diyé dé óile UN or 7 lomboror chapter kanun mozin insánore sólibolla, zere hás gorí genocide soler, larái soler, ethnic cleansing soler, ar koum sefai, ottisari, zulum, rape ókkol soledde, endilla halotot UN or force ibáre estemal gorá za. Kessú social media ókkolot Bangladecor Pacificot zaga bor zagar mazé laráir training der, laráir toiyari gorér buli hoi hóbor leikké dé, endilla Bangladecot becabeci foóñiccé buli hoi leikké dé asé. UN or officially honóggua website ottún lekíyore hoiyé dé nái dé endilla Bangladecot asé dé Arkan Times or zimmadar báiyain ókkole tazarat gorí saiyé dé eriyó lot nofá buli hóbor zanaiyé. Kintu 7 tarík February 2018 Turkir bazaiya Cyprus or UNFICYP r commander loi Bangladecor Major General Muhammad Humayun Kobir loiyóre dola óilde, yá baade kessú hóbor ókkolot dinottú dine zeddúr no eddúr thani leikké diyó lot faa giyé. Nobuzíyore R2P r uore gor gorí táibo dé Arkan Times or torfóttun zanai diya zar. 5 tarík March 2018 Busidongor uttore Tombazar Nemri Appaingor Cingtama Ouzur Monu farat dinor 4:30 bazi baade BGB ókkol farar uzu goliyore Rohingyar gór 14wán furai di lussan gorí felaiyé dé asé. Yar ageyó raitor rannicit Busidongor Ruainyu Dongor mazor farato Rohingyar gór ekkán furai dil dé asé. Giyói dé November 2017 loti Pondobrangor eçahottún BGB ókkol aiyóre Cingtamar Monu farat mazé gáñthi bañdí atrafot asé dé Rohingya ókkolore aijjattún 6 macor uore lattát din bodin zulum gorát asé buli Bormar zalem hókumote duniyair muúntu Rohingya ókkolore wapes gosíbo buli hoi cótkara 10cánottún aró hom asé dé Rohingyar fara ókkol, gór ókkolore din bodin furai der, lot fadde Rohingya ókkolore dóri dóri zulum gorédde, din bodin Rohingya ókkol gór eri fara eri zargói. Rohingya ókkolore wapes gosóya no, bolke kessú basi asé dé Rohingya ókkolore foijjonto zulum gorí furai diyóre Arkanor zobinottún fottí torika loi dafai der, lorai dedde din bodin lot fa zar. 5 tarík March 2018 Vietnamor President Tran Dai Quang Bangladecot 14 bosór baade foóilabar 3 dinolla sófor goijjé dé eri giyói dé hailla Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina só Bangladecor usol tobkar nomainda ókkol loi Dhahat goijjé dé boiçókot Bangladec ar Vietnamor só codórir baabute toskara gorí furaibór fúañti fúañti Bormar zalem hókumotor ocimana zulumor zoriya Bangladecot tokriban 7 lak loti dukkíta mozulum Rohingyar refuji assóra loiyé dé íinor baabuteyó mocuwara goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Mocuwara íbat mozulum Rohingyar refujilla cántir sáñte assóra dibolla lagedde zorurot ókkol fura gorí di fare fán, ar refujire wapes dibo cóto cánti gorí di fare fán, Bangladecor hókumotottún hálika zobor no fán, Vietnamor hókumoteyó sáaijjo modot gorí zaibo buli hoiyé dé yían kissú hóboroto leikké dé asé. 5 tarík March 2018 Busidongor doine Sindifrangot zalem military ókkol, atonkuwadi Mok ókkol goliyóre Rohingyar goru sóol ókkol dhahaiti gorí, lut gorí, decót foijjonto goru dóriyóre nigiyé goi buli hóbor zanaiyé. Ere becissá Muhammad Nur bin Kasim, Nur Islam bin Kasimor buli hoiyé. Tingtomrang Ouzur Oucoremu Cosing Wang loi BGB ókkol loi mili kessú basi asé dé Rohingya ókkolore dóñk di din bodin thiañ gunári lodde ere giyói dé March 2 tarík 2018 Nur Alom, Nuru, Sunamiya, Hashim tarattún 1,50,000 endilla thiañ gunári loiyé. Ar biya cádi gorédde Rohingya ókkolottuno farar Oucoremuye endilla gorí BGB loi sób miliyóre thiañ gunári lodde asé. Farat mazé olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol zulumore bordac gorí nofarí din bodin aizar goi dé asé. Gete hailla 5 tarík March 2018 Bangladecot noya gorí 97 zon Rohingya ókkol foóñiccé goi dé asé, ziín becissár Sindifrangor edde gudam farar buli Arkan Timesor riportare hóbor zanaiyé. 5 tarík March 2018-ot Bangladecór zobinot toitta asóra loiyé dé dukkíta mozolum Rohingyar rifuji ókkolór bútottún 1 lak Rohingyar rifujiré ehón asé dé Koksbazaror elakattún zaga lari di Bangladecór doriyar mazé uiththé dé Bosón Cár hoóde dhiya íbat loizai rakíbar bebosta gorér buli Bangladecór Prime Minister Cék Hasinaye 19 tarík Februari 2018-or hóborot elan goijjíl dé asé. Dhiya íbar aijjó boc bicí nóoiyó dé étolla Caina ar Briticór injiniyar ókkol loi insán bocóbac gorí fare fán karubai gorédde yían ankorib fúraibar thaim hañsé aiccí buli hoiyé dé yían zana giyé. Dhiya íbat estimate goijjé dé 1 lak Rohingyar rifujilla 1440cán bilding baner, ziínot ekkán bildingot 54 gúa femili tákibar bebosta gorér ar uggúa femililla 12 bai 14 eskuwayar fit loi kamara ókkol toiyar gorí, bathrum adde kicen bildingor ek dhákottú beggúnolla ekku fúañti añctowán dibar bebosta gorí rakér buli hoiyé dé yían zana giyé. Dhiya íbar toiyari muúntu 2 macór bútore komplit ói aibó buli acá gorér ar Rohingyar rifujiré muúntu 6 macór bútore nizai rakí faribór bebosta toiyari gorér buli hoiyé dé yían kissú hóboroto leikké dé asé. Geta hailla 5 tarík March 2018-ot Tomrur Zero Line bordaror hañsat Bormar zalem militari ókkol lorasora karuwai gorédde lot faiyé buli Gumdumor ciyarmen AKM Jahangir Azize hoiyé. Giyóide cúkkurbar din dini dece miliyóre flag miting gorí tarfoddin cónibare Bormar zalem hókumot ókkol lori giyói buli hoi Bormar hókumote hóbor zanai baadeyó arekbar bordaror hañsat taráre lot faiyé dé asé buli hoiyé. Tomrur Zero Lineot asé dé dhorot asé dé Rohingya ókkolóre sólibolla hálotor uore Bangladecór hókumotottúno húciyarir sáñte BGB ókkol redi asé buli BGBr zimmadar Monzur Hásane hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolót leikké. Bormar zalem hókumote laráit toiyari loiyóre gañt ókkol kurér, gañtor sairó dhákottún meçir boska ókkol thal mariyóre Zero Lineot asé dé Rohingya ókkol dhore uçí zagói fán din bodin karuwai gorér buli Zero Lineot asé dé entún Rohingya bái uggúaye Arkan Timesot hóbor zanaiyé. 5 tarík Februari 2018-ot EU, European Unionor Parliamentor insáni hókkor lainor hás nomainda Mr. Stavros giyóide hailla Bormát sófor goijjé dé ére Bormár buddídoiyar nomainda Daw Aung San Suu Kyi loi Bormár Foreign Affairs Minister ofisot boiçók goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Boiçók íbat hás gorí Arkanor mamalaré cánti gorí dibar babute adde Rohingyar rifujiré wafes gosí aníbar babute mocuwara goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Rifujiré wafes gosí aníbar karuwait EU, European Union ó furafuri sáñt di zaibou buli hoiyé dé yían kissú hóboroto leikké dé asé. 5 tarík March 2018-ot EUr Special Representative attuk guzele Mr. Stavros Lambrinidis binnár thaimot Daw Aung San Suu Kyi loi doloi asórottor thaimor mazé militarir 2 lombor thaimodor kakuire uzicó Bucómuji Su Win loiyó doloiye fúañti Asia Pacificot 2 nombor General Manager Miss Paula Pampaloni, EUr Ambassador Mr. Christian Schmidt edde militarir zimmadar ókkol uri miting goijjé. Hás gorí Uttor Arkanor Rohingyar zulumor uore European dec ókkolottún insáni hókor dhai ókkolor fúañti din bodin karuwai gorí aiyér. Ar 26 tarík Februari 2018-ot EUr 28cán dece Uttor Arkanor babute International Criminal Courtot tuli ekcon loibar karuwai goríbolla hoiyé dé endilla hás gorí 25 August baade Rohingya ókkolore zulum goijjé dé ére bútottún sábut ekkán daháiye Maungdaw doine Andangor Rohingya ókkolore jane fúrai félaiyé dé hálotor babute fusár goijjé dé asé. Kintu ódode agor dóil Bormar zalem hókumote inkar gorí hókumotor uldha dhai ókkolor uore elzam lagai 1982-or kanun mozin Rohingya ókkolore decitta boni aiyé fán sáik gorér buli hoi jútha riport kessú diyóre Rohingya decitta hoi citizenship mager, ziín Bormar hókumotor uldha soliyóre tammain historyt nái dé endilla nam loiyóre Rohingya ókkole Rohingya citizenship mager buli hoi jútha riport dahái mocuwara miting goijjé dé yíanoré militaryr Facebook page ot leikké. 5 tarík March 2018-ot The Global Affairs Canada, CAA55-or torfóttun insáni modot foóñsa de dha UNFPA, yáni the United Nation Population Fund or marfote Bangladecór zobinot asóra loiyé de lak lak dukkíta Rohingyar refugee camp Kutufalong ar Baluhali endilla camp ókkolot asé de mozolum Rohingya ókkol ziín emergency biyaraimma ókkolore thaim mozin hospital foóñsai fare fán ambulance lacór gari kessú dan goijjé buli hoiyé de yían zana giyé. Bangladecór seheti taalukator zimmadar Secretary Faiz Ahmode goijjé de dan iínore gosí faiyóre UNFPA re becá-becí cúkuriya zanaiyé ar ehóno hás gorí refugee camp ot asé de hámila ola maiyafuaindólla kermos gorí fare fán zaga zaga fua dóroiya maiyafuain ókkol toiyar gorí di raikké buli hoiyé de yían zana giyé. Bangladecór zobinot asóra loiyé de tokriban 7 lak lóti Rohingyar refugee ókkol, ziínottú ehóno kisimor kisimor biyaram ókkol loi mukabela gorédde asé ar biyaraimma ókkolore emergency hospitalot tulí fare fán ambulance lacór gari dan gorí cúbida aró barái diyé de yíanot UNFPA re becá-becí cúkuriya zanaiyé buli hoiyé de yían kissú hóborot leikké de asé. 5 tarík March 2018t Rengum cóorot 500or uore decítta ókkole cántir sáñte dol óiyoré cúd dóriyoré hókumotor hañsé hórtal gorí dec báñibolla, lussanit foóñsibolla, endilla gorí hókumotor uldha karuwai gorí hórtal goré de ítarare 3 bosórottún aró bec ziyól maribor kanunoré zati palimenot upoddé kanun bodolibolla hoi Bormar militari ókkole karuwai gorí aiyér de yíanot decítta ókkol lussanit foóñsibo de 500or uore decítta ókkol mili Rengumor mazé hórtal goijjé, zere hórtalor mazé asé de zotheye VOA hóborot zanaiyé de asé. Yar agor dino Pogudaingot mazé midiya dai ókkol miliyóre Bormar hókumotottún hóbor loiya ókkolore azadir sáñte zaga bor zaga zaito dibolla de bon gorí raikké de Raitar hóbor ola dini zonoré ei dibolla hórtal goijjíl de asé. Din bodin Bormar bútore endilla gorí decítta ókkole hórtal gorí aiyér de yíanot Bormar militarir hókumote decítta ókkolore zulúm gorédde yían lot fa zar buli hóbor ókkolot cekayet gorí leikké diya asé. Aijjar hóbor eddúr. Hóbor soiya, hóbor doiya Rohingya bái boináindóre cúkuriya. Sármettún añárar Arkan Timesor noiya noiya hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.